Hello, my wonderful people. My name na Uwa. For this video, I wan talk about this our Nigeria brother wey una dey see so, wey dem dey call Mr. Osai Festus, about 36 years old, father of six children, wey come from Kwale, wey kpai for Italy on the 9th of September 2022. So the reason why I dey do this video na because of the family members na im call me, na im contact me, make I talk about am. Because of wetin happen to am, how e take kpai. Dem want make other people learn lesson. And secondly, dem want people wey come from Kwale know wetin happen so that dem go still attend the funeral and make other people still learn lesson. Because for this life, if anything happen, lesson dey wey we suppose learn. So the brother wey dem dey call Cletus Osai, e tell me say make I do am, and the wife, so na dem talk to me say make I post am. People need to learn lesson. So according to news, when I read the article and wetin the family talk, so dem talk say that on the 9th of September 2022, so e enter train from Ferrara, e dey go where e for dey work for Argento. So dem say normally e go put bicycle, e get bicycle. So as e come down from train, e go ride bicycle go e place of work. So dem say as e dey go, himself and other e friends, e colleague wey be say dem go work together, dem come notice say e no come fit dey ride the bicycle very well. E come dey do zigzag. Before you know it, e just fall from the bicycle all of a sudden. So dem try, e come dey unconscious. So dem try send the video. So dem try call ambulance, ambulance come, helicopter come. Dem try all their best to revive am, but all to no avail. Unfortunately, e just kpai. So according to news and the family members, dem first talk say, e first dey talk say e no too dey okay, e dey feel tired, e dey feel weak. But e come say e don still dey okay. Then e come go work. But as that very day reach when e dey go work, unfortunately, na so e take fall from bicycle, e just kpai. Father of six children, where the wife wan start from? So abeg, my wonderful people, if you feel something for your body, you no too dey okay, make we dey try dey call our doctor, make dem control our body. No feel say you don dey okay, maybe just take agbo or just take pain relief, you feel say I don strong. You fit feel say you don dey okay, but inside your body, you no know whether everything dey okay. So even if your boss dey tell you say come work, dem need you for work, make una no listen. Your health na im dey very important pass. Because if anything happen to you, that your boss go replace you instantly. So dem no go waste time. So your health na im be your wealth. If you dey okay, every other thing go follow. Na who dey alive na im dey work. So these children, na where dem wan start from, where the wife wan start from? So na God na go guide and protect the family. Na go stand by the woman to take good care of the children. Because for abroad, two people dey take care of family for children. E no dey easy, no talk of one person. So abeg, my people, our health dey very important. Make we try dey always go for control. If na once in a year or twice in a year, go do blood test. Dem go control everything, whether you dey okay. If dem find out say one or two problem, dem go let you know say, see one or two problem you get o. Then you go start to dey manage am. Then the thing go don worse, you come find out say, see wetin dey happen. Why some, dem no just go hospital at all? Before you know, dem say dem sleep, you no wake up. Nobody know wetin dey happen. May God help us in Jesus' name. Amen. Abeg, my people, make we try dey always go for general checkup. E dey very important. So the day wey dem wan bury am, dem write say on the 23rd of September 2022, wey be on Friday, sorry, dem go do service of song. Then on Saturday, 24th of September 2022, 9:45 a.m., na im dem wan bury am. So abeg, if you dey that area, you come from Kwale, you from Agbor, you from Delta, you be from Nigeria, you wan pay this man your last respect, make una try go there. So the date, everything una need to know, e dey here. And the phone number, if una wan call anybody, wan contact anybody, e still dey here. Abeg, my people, make we take care of our body, because health is wealth. Na who dey alive dey work, na who dey alive dey take care of children. May God help us in Jesus' name. Amen. May the soul of Osai Festus rest in peace. Thank you and remain blessed.